Быйыл 55 сылларын ылаары олорор, бу сыл устата харахтарынан хайҕаһаллары харааннаан да ылбакка, тапталларын кутаата күлүбүрэччи умайара уостан да көрбөккө, сахалыы сиэринэн сэмэйдик уонна дьоһуннаахтык олорон кэлбит ыал бар дьонугар кэпсиирэ, үөрүүтүн үллэстэрэ элбэҕэ саарбаҕа суох. Бастакы ытык-мааны ыалбыт Авлафена Егоровна Никифор Афанасьевич Федотовтар дьиэ кэргэттэрэ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Авлафена Егоровна уонна Никифор Афанасьевич быйыл Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сыла биллэриллибитин уонна бу буолаары турар дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Махта. Биһиги нэһилиэкпитигэр ыал буолан уһун сылларга өйдөһөн, өйөһөн, эйэ-дэмнээхтик олох устун бииргэ хааман кэлбит оҕолорун атахтарыгар туруортаан үлэһит оҥортоон ийэ-аҕа аналын чиэстээхтик сүгэр, сиэннэрин көрсөн амарах эбээ, эһээ үрдүк аатын ылар, тус олохторунан холобур буолар, үлэлэринэн-хамнастарынан ытыктанар дьоһун-мааны ытык ыалларбыт ыалларбытыгар кэлэн олоробут. Дьэ мин эһииттэн ыйыталаһыам. Эһиги бу улахан дьиэ кэргэн буоларгыт быһыытынан баһаалыста дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэриҥ эрэ. Ата мин биһиги ыал буолбуппут оруобуна быйыл хубу тахсар бэһийин бүтэһигэр 55 сыл буолар. Мин 69 сыллаахха дубу Далыыр хобуотугар маастарынан ананан кэлбитим. Онно бу Догуева Марина Михайловна уола, уччугуй уола Никифор манна сылдьарыгар сылдьарын булсан, сөбүлэһэн, таптаһа охсон уже биир-икки ый иһинэн ыал буолбуппут. Мин муустарга кэлбит буоллахпына бэһийигэр ол һыбайбалаабыппыт 55 сылын туолар. Онон чубуһубука сүһө түһээт даҕаны ыал буолар диэн биссибэккэ эҥин диэн буолбатах киһи бэйэтин аналын буллаҕына начаас булар эбит. Онон мин аналбын таба тайанаммын бу 55 сылы быһа эйэдимнээхтик олоробут. Олорохпут даҕаны Онно ол тухары 50 улаатыннардыбыт. Кинилэр бары ыал күүс буолан үлэһит дьиэ туспа ыал буолбуттара. Кинилэр онно сүрбэ чэһиэннээхпит, күлбэччи хос сиэннээхпит. Өссө даҕаны кыргыттар, кэлиҥҥи оҕолор бары кыргыттар оҕолор өссө даҕаны аҕа бииһин ууһун ууһата, ууһата туруохтара. Онтон төбөйөнтөн иккиэн бииргэ ол бу суһаат даҕаны тутуспутунан хобуокка кини лабарааннаабыта. Мин кинини маҥнай матарыыһынан ылбытым, онтон үргүччү лабараан буолбутум. Мин сыл аайы оҕолонорбор хобуйааччы киһи наада буолан кини холбуллубат хобуйааччы дьиэҕэ даҕаны үлэҕэ даҕаны Это иккиэн бииргэ үлэлииллэр, иккиэн бииргэ кургуом сылдьардылар диэҥҥэ киһи надоел буолбат эбит. Иккиэн бииргэ үлэлиир буоллахына бииргэ өйдөһөҕүн, биир үлэни бүтэрэ сатыыгын, барытын биири биир санаанан ону оҥоро кыайа сатыыр эбиккин. Эбит. Оннук ааста биһи олохпут. Онтон бу оҕолор бары билигин улаатаннар, бары тус-туспа ыал-күүс буоланнар, бары ол биһиэхэ сүүрбэччэ сиэни сүүрбэччэ хос сиэни бэлэхтиэхтэригэр дылы туспа ыал-күүс үлэһит буоланнар ото биһи сүрэхпитин үөрдэн олороллор. Онтон бу биһиги билигин биир оҕото биир кыра уолбут уола ырыһа уоллаахпытын буостуктааммыт бу кыдьар ааспытыгар чэ ол тахха ол кини эрэсииминэн кини доруобуйатынан күммүт онно ананар. Ол быыһыгар оттон улахан хаһаайыстыбалаахпыт, сүүһү аас көрөбүт. Бэйэбитин кытта улахан уолбут Егор баар, кини туох баар кыайбаппытын кыайааччы, булааччыбыт, осчуппут, маччыппыт, сүүһүбүтүн көрөөччүппүт уонна элбэх биэлэрдээх, сылгылардаах. Онон саха ыалын тыа ыалын улахан хаһаайыстыбатын тутан олорор диэххэ сөп. Билигин биһиги сааһыраммыт, сүбэһит, көмөһүт, батыһа сылдьааччы курдукпут. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕолоро түмсүүтэ суох буолаллар диэн этэллэр дии. Оттон эһиги оҕолоргут олус түмсүүлээх, эйэлээхтэр диэн көрөбүн. Ээ, Тиэннэргэ тиэн олох биһиги көмөлөһөллөр иин быһылаах дии. Биһиги оҕолорбут кыра сылдьыахтарыттан курбун бары бииргэ үлэлээн ити ыраах үрэх баһыгар оттоон чисто бары дьиэннэн сылдьааччыппыт. Онно үс уол уонна били кыра кыыспыт иҥин племянниктэрбит иҥин бары сылдьааччыктар уонна аҕаларын кытта оттуу мастыы. Кургуом ол көрө үлэлии үөрэммит оҕолор буоланнар үлэлэрин барытын бииргэ үлэлээччилэр. Онтон ити баран кэлэн хаалбыттарын кэнниттэн дөссө улахан уол оҕотохсуйа сылдьыбыт тугу эрэ гынаар аайы бырааттар игин суох буоланнар бары туспа баран хааллахтарыгар онон бары түмсүүлээхтик бары бииргэ сылдьаллара оҕолор кэннэрэ үчүгэй ол оннук даҕаны кинилэр оҕолоро эмиэ бары сиэннэр эмиэ туома биһиги хайым манна сүүрбэччэ буолабыт сиэннэр бары кэлэллэр кэлэннэр оҕо көрсөллөр сир астаһаллар дьиэбин уопу сууйаллар оҕуруот көрсүһэллэр Онон бары бииргэ сылдьаллар, бары билсэллэр, ол биһиитини наһаа үөрдэр. Кэннибитигэр даҕаны хааллахтарына бары сити курдук тутуспутунан иллээх-эйэлээх буолуохтара диэммит улахан тирэхтэ, эрэллээх хааллым. Таах таанаттан эһиги иһиэннэргит сыл аайы кэлэннэр иһиэхэ күүс көмө буолаллар дии. Дьэ папа бу хайдах батаҕын дьиэҕэ дьиэҕэ хайдах батаҕын диэхтэригэр дылы элбэх баа буолан олобут. Онтон дьэ бу кыһын бэйэбит этэ. Бары үлэлии-хамныы үөрэнэ бардаахтарыгар оо дьэ кэллэхтэригэр диэҥҥэ дьэ барытын оннук мунньабын хаамай улахан үлэлэрбин ол кэллэхтэ кыргыттар кэллэхтэ дьиэ уйуохтара кыргыттар кэллэхтэ инньэ гыныахтара диэҥҥэ кыргыам кэтэһэ олоробут. Урут даҕаны мин оҕо эрдэхпинэ Сүрдээҕин эмиэ Тэгэндэҕэ эмиэ оҕолоо мустааччы Тэгэндэҕэ эһиги бары Степановтар бары биир Степановтар бары кургуом били оччоҕо да хүрбэччоҕо баччаа да хүрбэччоҕо кургуом бар кэргэммитигэр ол таһынан онтон дьэ бу тура төрөөбүт оҕолоргут туо диэхтэригэр дылы били Толя барахсан оттор улахан уолбут онтон аны ити фолругам уоллаттар интернат Умайан хаалан биһи олорбут уолаттар үс уолу тура тура төрөөбүт уолаттарбыт. Онон дьэ биһи аха оҕо хыстар киһи хыстар диэхпин баҕарабын. Куруук оҕо элбэх буолааччы. Эһиги даҕаны биһиги оҕолорбут ото бары биир тэкэнде оҕолору бииргэ улааттаххыт. Сүрдээҕин тиийэн онно оонньоон буолуллааччы. Бу дьиэ эйгэҕэ төрөппүттэн тутуллар. Дьиэ иһигэр төрөппүт иллээх-эйэлээх, күлэ-үөрэ, икки барыны бары бииргэ оҥоро, айа-тута, бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар өйдөһө, өйөһө сылдьар буоллахтарына, оҕолор эмиэ ону көрөн улааталлар. Онон хайа баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ оҕоҕо бастыҥ холобур төрөппүт буолар диэн этиигэ эһиги сөбүлэһэҕит дуо? Оҕо көрбүтүнэн улаатар диэн былыр-былыргыттан хахаттан төрүттэн иһэр иһэр мабах курдук билигин даҕаны оҕо ото холобур биһи оҕолорбут иһэннэрбит ото хос сиэннэрбит хайа буолуохтарын билбэппин бу үйэ уларыйан бары телефон буолан хаалтын кэнниттэн ол инникилэргэ баҕас дьэ төрөппүт туга көрүннэн төрөппүтүн көрө улаатар оҕо үлэһит төрөппүттээх оҕо кургуом үлэһит үөрэхтээхтэр киэннэр үөрэхтээхтэр үлэһиттэр киэннэр үлэһиттэр чэ оҕурдук оҕо төрөппүтүттэн диэннэрэ кырдьык этэллэр көрө улаатар диэн сөпкө этэллэр сахалар Төрөппүтүттэн тутулуктаах уоннуттан тулалыыр эйгэттэн эмиэ тутулуктаах буолуон сөп да тулалыыр эйгэттэн. Онон буоллаҕа хайа табаарыс доҕор оттон тутуспутунан бары бииргэ биир түөлбэҕэ оонньообут биир түөлбэҕэ улааппыттар биир тэҥник ыал буолбуттар олор отой тутуспутунан улааппыттар ол эйгэлэрэ оттон бэйэлэригэр кургуом хаалар быһыылаах. Уонна ханнык баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ үгэстээх буолар. Ол быһыытынан отто эһиги ханнык дьиэ кэргэҥҥитигэр ханнык үгэстэр бааллар? Отон дьиэ үгэстиэн туохха быахха дьиэ биһиги Традиционный холобур. Ага. оҕолор кыра сырыттахтарыгар били оскуолаҕа сырыттах туох да кэнде оҕотун мунньаммыт бары үөрэхпиттэ даҕаны да сылдьыспытым буолуо чүккэ киирэн муйуоккалааччыкпыт бары бииргэ оонньооччукпут уонна аҕаларым батыһаннар бары булчут аччыт буола улааппыттар уолаттар онтон билигин биир сиэммит Кэбээйигэ орто уол уола Кэбээйигэ баара ол уол учуутал буолуох курдук буолан иһэрэн дьэ то уорганнарга киирбитэ билигин дьэ баһыйар буччук буола сылдьар барыларын дьэ оҕордук оҕолор бары тус-туспа гынныктаахтар уонна былыр ол хаһан да 55 сыллаахха хаас аҕабыт биһэ ньургуһун бэлэхтээбитэ уонна ол традиция курдук күн бүгүҥҥэ дылы кургуом. Бу ньургуһунум кэлэр билигин да ньургуһун таххарын күүтэн олоробун. Бу ньургуһунум баҕата кыайан бу ыарахтаабытыгар былырыын уолум аҕалбыта. Ол аата буоллаҕына ол традиция хоннук бара турарыбыз. Онтон мин ону өбүгэлэрбин батыһаммын койдаахпар иистэнэбин ол бу чэччүүлээ да тигэбин таҥаһы да тигэбин син наадабын бары көрөнөбүн уоннаттан дьүөгэлэрбэр иҥин хатаабатахтарын гымматахтарын иҥин ситэрсэбин оҥорсобун Хайын көрдөххө оҕуруотуҥ оҕуруот хайааты хайдах оҕуруот иһигэр киитэ суох буолуохпунуй бу айылҕаттан наһаа ыраатан хааллах диэтэххэ бу саат турар оҕотонноох мастарыҥын боҕуйдаччыбын талах боҕуйдаччыбын итикэйим лаглаччы күппүөх буолаллар Откайбын барытын уутун таһааччыҥын көрөөччү оттон сиэннэр уонна хос сиэннэр буолла итиннэ халдааккын сылдьар хос сиэннээхпин икки Николашылаах арылханым оттон дьаһаамай били киһиргии киһиргии сүүрэр кэмнэрэ Онтон улахаттар улаатан кыччыгыйдар арыый кыралар. Туура халыахтара диэн манна. Уонна дьэ бүтэһиккэ бу эһиги өр сылларга өйдөһөн өйөһөн биоһон биэн сылгыт быйыл буолар эбит Ааха. Дьэ эдэр ыалларга эһиги тугу сүбэлиэтигитий? Оттон эдэр ыалларга оттон биһи бэйэбит оҕолорбутугар кургуом куһустуммаан иллээхтик сылдьыҥ диэн буоллаҕа дии. Киһи киһини дьэ били саҥар саҥар буоллахпытыгар эмиэ этиһиилээх ыал уһаабат диэбит курдук. Онон этиспэккэ, гыммакка иллээхтик, эйэлээхтик олоруҥ диэн, оҕолоргутун бииргэ көрүҥ диэн, бэйэ-бэйэҕитин өйдөһүҥ диэн. Киһи киһи бэйэ-бэйэтин өйдөһөрүттэн кырдьаҕаһын да эдэрин да иһин олоҕу олороҕун. Дьэ махталларын бу Августина Егоровна уонна Никифор Афанасьевич бүгүн эһиги биһиэхэ үчүгэй туоххут иһин кэпсээҥҥит иһин махтал. Өрүүтүн даҕаны маннык бэйэ-бэйэҕитин өйөнсөн оҕолордор чугас дьоҥҥутун үөрдэ-көтүтэ сиэннэргит эһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү кэлэхтии сылдьаллар. Уонна оттон киэһэ уон ахсыс чыһылаҕа киэһэ дьоллоох дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн дьоллоох биһигэ диэҥҥэ аҕыс чаастан эйигин ыҥырабыт. Да.